Shalom. Man banta kerina mejuah-juah. Gundari seh me paksana kita mbegiken Kata Dibata. E maka pesikap ukurta guna mbegiken Kata Dibata. Bahan khotbahta i bas wari si sendah, e maka Jeremia 1 ayat 5 seh ku 8. Enda ibacaken secara tunggal, aku saja sekalak mbacasa, kena ngogesa i bas pusuh kena sekalak-sekalak. Enggo sidat kerina, kubacaken lebe ntisik, Jeremia 1 ayat 5 seh ku 8. Bagenda katana. Kupilih kam ope denga Kubereken man bandu kegeluhen, ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Ningku ngeluisa, "O Tuhan si Erdolat, la kueteh uga melasken kata, mudahsa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam mudahsa denga. Tapi laslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Katakenndu man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sebab Aku kap Tuhanndu ras kam, guna mulai kam, Aku kap Tuhanndu si enggo ngerana." Temata bas wari si sendah e maka, "Aku dilahirkan untuk menjadi berkat." Aku dilahirkan untuk menjadi berkat. Adi bas bahasa Karauna, aku ilahirken guna jadi pasu-pasu. Aku ilahirken guna jadi pasu-pasu. Sope silanjutken khotbahta, lit pepatah ngatakenca, "Tak kenal maka tak sayang." Kuperkenalken be man bangku, gelarku Rafael Fernanta Tarigan, bere-bere Barus aku. Aku peserta i Beluh Awar nari. I bas ogenta ndai enggo ituriken kerna sope denga ibereken Tuhan man banta kegeluhen, kita enggo ipilih Tuhan guna jadi pasu-pasu. I bas beltek mamakta denga pe kita, kita enggo ipilih Tuhan guna jadi pasu-pasu. Kita kerina harus jadi pasu-pasu. Kitik denga pe kita, SD denga pe kita, kita harus enggo jadi pasu-pasu. Ula sikataken kita mudahsa denga. Contohna, jadi aku kam, jadi aku pasu-pasu e labo ngenen umur. Kitik denga pe kita banci kita jadi pasu-pasu man Tuhan. Contohna, adi isuruh mamakta kita ntahken pe bapakta, ula kita malas, ula kita ngelawan. "Ula main HP, nakku," nina mamakta. Lalap kita main HP, e tandana kita labo jadi pasu-pasu man orang tuata. Apai ke man Tuhan, lit temanta ndai bonek sepeda, sitolonglah, labo sitawai. Adi enggo sitolong temanta ndai, kita harus jadi pasu-pasu man temanta. Adi enggo sitolong temanta ndai, kita enggo jadi pasu-pasu man orang tuata ras temanta. Jadi, kita harus jadi pasu-pasu man kerina jelma. Sebab Tuhan enggo iberekenNa man banta kegeluhen. Pasu-pasu e bagi bas Kitab Ende-enden nomor 343. Nina, "Pasu-pasu bas Tuhan nari." Enggo sidat kerina, sirendeken ras-ras. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo min kami enda me Tuhan, si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min ngasup bere-bere man Tuhan. Jadi aku, kam, ras kita kerina harus jadi pasu-pasu man Tuhan. Amin.